Bon tardi, bon tardi na tur nos oyente 94.7 Voz di Boneiru. Awe nos tin dia 23 di februari shonan y awe tambe nos ta den programa awe ta djabièrnè. Nos a kuende bula afó, awe nos keda paden pasobra e bulamento afó nei tin nos hopi ta baya ta pèrdè kabes den weekend aki. Pero nos ta laga esei un banda, esei un parti deporte. No deporte si, pero den movishon nan otro sistema. Pero awe nos ta den nos programa un biaha mas di Mi Deporte 94.7 y manera custumber semper mi tin un mensahe pa mi duna. Awe mi mensahe ta purba tene mas cortico posibel, mi mensahe ta cu shonan corda bon cu den e bida aki ta bo ta dicidi pa bo mes. Ta bo ta tuma bo decisionnan. Bo ta scucha tur, no reclama, no hunga sabí, laga e hende papia scucha. Si e pidi bo pa un cosa, tuma tempo, tuma uno, laga e haci pregunta un biaha, laga e haci e dos biaha, e di tres biaha bo ta bis'el, mi ta bay contesta bo, pero casimente no loke cu bo ke tende, si mi ta bay contesta bo, con ami lo haci den tal situacion. Anto esei ta e puntonan ku nos mester tene kuenta kuné. No wak e mensahero, shonnan. Ku ta bisa semper, skucha e mensahe, analis'é, anto e ora ei bo ta bai dilanti. Anto no reklamá niun hende. Si un hende hasi bo daño mes, stim'é. Pero bo a mester konosé kiko ta stimashon. No hunga sabí. No ser egoista. Anto kòrda un palabra grandi ku awor ke off the record su ta papia over dje, boso sa masha bon Eddie semper ta bisa e palabra ei, disiplina! Disiplina, komo ser humano bo ta yega tur kaminda di mundu. Pasobra mi a bisa hopi bia e meneer sinta aki nanan, ta disiplina tin e aki nanan. Studio di skol ta masha bunita, pero e disiplina ta sali di kas di bo mama ku bo papa i bo mester tende. Danki mi ta keda te kina rei. Ok, bon tardi oyente, awe nos tin un invitado, invitado di Independiente. E lo ta bai papia spañó ku papiamentu un tiki, pasobra e no ta masha bon den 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 su papiamentu, pero nos ta hasi e preguntanan na na papiamentu, e ta kontestá na spañó. Oké, nos ta kuminsá ku e Awenochi nos tin un wega masha interesante. E wega ta bai over di di ATC kontra Independiente. Kaminda ku ayera mi a bisa kaba e tres ekiponan ku por kai den e kaya den kaya seis riba stul number seis ta net ATC, Independiente i Young Boys. Ke men di e weganan aki ta bira tòg weganan krusial pasobra kon ku bo mir'é, kon ku bo bir'é, e ekiponan aki tabata tin hopi difikultat ku tur e ekiponan ariba, Flamingo, Real, Vitesse, nan tin difikultat ku nan, ku nan no a logra saka muchu punto for di nan. Anto ta tin nan ku nan haña ku skor haltu. Esei ta nifiká Ku nan tin ku bai batayá kontra otro pa mira kua ta sali e number seis. Anto e ora ei awe nochi bo ta haña ku Flami sorry ATC ta enfrentá Independiente. Independiente tin ku gana awe. Si Independiente pèrdè awe, e ora ei ATC Young Boys ta bira esun ku e chèns mas grandi Pa kai den e esun number seis. Ku ke men di e ora ei bo ta haña ban stadion we nochi, ban basha, ban mira kon e ekiponan ta bai enfrentá otro. Ke men di ku kiko nos ta bai, kiko nos por ferwagt tambe di nan. Ami, ya, ami ta ferwagt un wega ke men di hopi pèrtá, hopi fuerte. Kaminda ku bo tin un independiente ta toke bala bon, nan ta bon den tokamentu di bala, ta un style di ariba Peru, bo mira bon, tin un gadónan ketu bai nan ta hunga e bala kòrtiku kana yega e gol, pero mi ta kere ku e hende pa finalis'é nan no tini e. Ami ta mira ku nan tini e bon. Bo tin ATC ta hunga nos sistema di bala ke men di. Dal of kick and rush manera Inglatera bo ta haña nan ta duna e buitennan e bala y hopi careda si e defensa di Independiente no por soporta e caredanan ey di ATC nan chens pa cay venci ta grandi. Dus dus awe bo ta bo ami lo ami ta esey mi ta verwacht anto. Anto ya awe nochi mi ta mira ku ne ta kristalisa. Toke chikitu kontra pase largu. Esey nos ta wak kon e ta bai resulta. Verder mi ta bai Europa un ratu. Ayera bo ta haña ku ta tin dos ekipo hulandes onga e kopanan europeo, Europa League ku Confederation Cup. Bo ta haña ku Feyenoord, lastima, tin hopi fanatiko e Feyenoord kinan a kai vensí, el a kai afó kontra Roma. Ke men di e wega sali na kas unu na kas di Feyenoord unu unu, na Roma unu unu, el a kaba den dos wega dos dos, e ora e mester a bai pinalti, na pinalti Roma a sali gana, na total el a sali kuater dos, e wega a sali kuater dos ku Feyenoord ta bai kas. Ajax a gana, Ajax ta sigui. Ke men di tur malu ku Ajax ta drai, bo ta haña ku tòg el a e ta e ta e ta sigui i mi ta ami ta Ajax mi ta spera ku ne sigui pa e kai haña sikiera e kopa ei e aña aki i purba drenta den e lastu tres lastu dosnan lo a kere lastu tres moda ku ne por bai hunga kopa europeo atrobe. Otro aña ku Dios ke. Eseinan tabata e. Ok. Nos a pasa un ratu pa e entrevista. Bo ta sera bo konosí ku tur hende i splika ken bo ta i kon ta ku Independiente. Ok, yo soy mi nombre es Andy, muchos muchas personas me conocen como Andy, pero normalmente es mi nombre es Wellington Andy Salazar. Soy ecuatoriano y soy presidente de Independiente Bonaire. Bueno, como usted lo dijo, el hay dos, tres equipos que están luchando para clasificación de fútbol, para Calle 6. Kaya, pa kaya seis. Stoel numero seis. Todo, todo es posible en la vida, pero uno, como le dije hace rato, uno hay que tener disciplina como un equipo y manejar eso. Y nosotros venimos trabajando con eso. Hemos estado entrenando duro, hemos estado trabajando con los muchachos, el cuerpo técnico. Y a base de eso es lo que Independiente está donde está. Primer año que Independiente sale a competir una a un campeonato y está de séptimo. O sea, para mí es algo grande que, y me siento contento y más que todo orgulloso con todos los que formamos Independiente. Ese es un apoyo más para todos los latinos que estamos aquí. No es simplemente de un solo país, eso es de todo Sudamérica, que fue iniciado para eso, para representar a Sudamérica. Habemos de todos los países y las puertas están abiertas para cualquier persona que quiera ser independiente. Sí. ADC, no le digo que es un equipo de muchos años, tiene experiencia, viene jugando, ha competido muchos años, pero ya a veces los equipos pequeños los paran los equipos grandes, ya. A veces sacan empates o a veces ganan, pero en el fútbol nada se gana mientras pite el último pitazo a los 90 minutos. Ahí se decide si ganamos o perdimos, pero ya hay que concentrarnos esta noche y también darle saludo a toda la gente latina que nos está mirando, pues de pronto nos están escuchando y saludos para todos. Sí. Ke men di awe nochi nos por verwacht un Independiente ku den un gran forma ta bini desidido. Pa bai ku e tres punto. Sigur sigur. Sigur sigur. Sigur sigur. Ok ok. Mi ta kere ku konta tambe un tiki kon laga nos bisa a forma i lanta Independiente. No, es un historia muy larga. Historia largo, así en cortico. Sí, en cortico. La manera, yo empecé primeramente con tres, cuatro muchachos. Con Independiente viene por lo que todos los latinos que venimos acá nos toca independizar para poder salir adelante, para salir adelante y sacar a nuestras familias adelante, como todos aquí también, la gente local tiene que independizar, no toda la vida va a ser empleado pa' otro. Entonces hay mucha gente que tiene que independizarse para salir adelante. Entonces yo soy una de las personas de esas que me tocó independizar para poder salir surgiendo, generando trabajo, empleo y ayudar a las personas. Y de ahí viene la base que es Independiente Bonaire. Ya, entonces cuando yo conformé 4 o 5 grupos, 5 personas, después ya a la próxima semana vinieron 10, 15, 12, entonces yo le dije a los muchachos, voy a hacer lo posible para meter a la liga. Pero en ese entonces yo empecé ya a entrenar a niños de 6, 7 años. Cuando había una cancha donde no había nadie, en Tierra Coral empecé, yo me acuerdo, en Tierra Coral en el 2020, cogí a 3 muchachitos que estaban ahí pateando y vamos a entrenar. Yo llevé los balones, los implementos y comencé a entrenarlos. Entonces se acercó una persona ahí, no sé, de pronto le conocen al coach Francisco, un venezolano. Me dice, Andy, yo te ayudo, vamos a levantar esta escuela. Entonces empezamos con los niños primero. Cuando empezamos con los niños, y yo los fines de semana jugaba con los grandes, con los veteranos. Y yo le digo a los muchachos, digo, ¿qué tal si meto a... Va a hacer lo posible, va a tocar puertas a ver si nos abren para poder participar en la liga. Y entonces un día yo vine, pero mucha gente me decía, antes de eso, me decían que no, que tienen que tener estatutos, si no tiene estatutos no puede participar, kiko, kiko. Bueno, nada es posible, todo es posible en la vida. Todo es posible. Ya. Una pregunta. Fuera de los récords, nos estaba conversando. Usted me preguntó cómo yo vi el campeonato de Bonaire. Yo lo contesto y voy a decir abiertamente para que todos lo escuchen. Muy mal. Para mí, personalmente, esa es mi opinión personal. Y yo no soy una persona que va a discutir, yo soy una persona que puede dialogar y razonar con gente que puede dialogar y razonar. Y ahora le voy a hacer el mismo pregunta a usted. ¿Cómo usted ve la temporada que usted está andando con el campeonato? ¿Cuánto Independiente va a cumplir un año este año, ¿no? Ya Oficialmente. Oficialmente un año. Un año que Un está año. participando en el Sí, campeonato. Primer día. Pero para mí ustedes hizo algo muy bonito. Y nos estaba conversando también tocante la disciplina. Y esto es la disciplina. Si hay disciplina, como hoy, si el equipo que tiene más disciplina va a ganar hoy. Para mí, porque es casi dos equipos iguales al nivel, A nivel. pero uno tiene más años de experiencia. Pero si la experiencia no puede No tiene con transmitir de una al otro con durante los disciplina, años, no va. Se queda la misma cosa y se queda al suelo. Ah, sí. Eso. Pero hoy en la noche yo creo que el equipo de Independiente tiene una oportunidad grande. Y también dice el equipo de ATC que tiene más años, pero tiene más años. Por eso tiene una ventaja sobre Un usted. ventaja, sí, Pero correctamente. si puede decir aquí, la disciplina ahí deja mucho de desear allá. Pero yo pienso que ustedes, porque lo que ustedes hicieron en este corto tiempo, participando en el campeonato, para mí, es ganancia. algo muy, muy bonito y para mí muy bueno. Yo de verdad me siento contento en esa parte. Por eso es que Independiente está donde está, como le dije, porque yo siempre, más que todo el técnico y las demás personas, hemos criado con disciplina. Y entonces esto es fundamentalmente, fundamentación para un equipo Como personas y como un club. Porque uno no, no tiene que estar hablando mal de otros equipos porque no estás metido en el círculo, eso tú no sabes, pero por fuera se ve. Pero yo personalmente, yo confío que venimos con los tres puntos. Venimos con los tres puntos y vamos a clasificar calle 6. Eso es lo más importante. Eso es lo más importante. Y seguro que sí. Porque yo siempre cuando hablo, yo hablo en general. Claro. Trato de escoger las palabras correctas para no ofender a ninguno. Si uno se siente ofendido, Y el otro, porque, obvio, porque ahí él, viene- sabe, él sabe que hace algo mal. Sí. Si uno, cuando yo hablo abierto y no voy a culpar a ninguno. Sí. Y prácticamente a veces yo hablo y no mencionar, quizás mencionar una instancia que está correspondiente o una persona responsable para eso, no, pero no menciono nombre. Porque cuando uno menciona nombre, Sí. tienen que ser, y Ya aquí en está, radio y sí. televisión no puede Correcto. hacer eso, porque eso se crea un problema para Correcto. la audiencia afuera y seguro para el dirigente o el dueño de la emisora. Por eso uno que habla en radio o televisión tiene que tener Palabras. una disciplina de palabras y conocimiento para que ellos hablen así. Sí. Sí. Sí, Señor, gracias. señor papia di disciplina. Ok. Kon señor ta wak e disciplina di Independiente kompará ku e disciplina di e, Ariba Peru, pasó kon ku bai bin ta latinos i ku esunnan di e muchanan esunnan di Bonaire, ke men di Boneiru, Kòrsou, Aruba, Hulandes. Tu equipo tiene que tener una base, una persona, una cabeza que tiene que tener eso. Si no hay eso, si no hay eso, ningún equipo tuviera de, como, ay, se me olvida qué fue la pregunta. Me desconcentró. Mira, la comparación. Él pregunta a usted, usted habla de disciplina. ¿Y cómo va a ser? ¿Cómo usted ve la disciplina entre Arriba Perú y Independiente, que normalmente son de inmigrantes Latinos, sí. latinos, Sí. comparado con los de Bonaire, es de muy Aruba, Curazao, muy y también de Holanda? La diferencia, si hay una diferencia en la disciplina, en la comportación disciplinaria de ellos. Yo personalmente era jugador de Arriba Perú cuando yo vine aquí. Después yo fui con ATC. Y nunca hubo disciplina en Arriba Perú. Como le digo, en los entrenamientos no llegan los muchachos, llegan 3, 4, y cuando pasa eso, No hay eso es porque no hay una cabeza que le exija al jugador o al participante que me esté... Tiene No que cumplir. tienen disciplina, si nosotros, porque el fútbol se siente en la sangre, y cuando un jugador pisa en la cancha, eso se siente con el corazón. Entonces, ¿y cómo va a venir simplemente de manera, oh no, hoy noche juega mi bye pa', ya sí, a mí está coach. Ah, no, ven, tú juegas un poquito mejor, ven. Eso no. Entonces los muchachos que vienen a entrenar y lo meten en su banca, asienta o no lo convocan. Entonces ahí va la palabra importante, que tiene que haber una cabeza y ponerse los pantalones bien y decir, sí, si tú no me vienes a entrenar, no juegas. Puedes ser el mejor jugador. El mejor jugador del equipo, si no vienes a entrenar, por lo menos un día a semana, no viene a entrenar, sienta banca. Te voy a decir algo que pasó conmigo cuando yo tenía mi equipo. Era un equipo bueno, bonito y todo. Todo estaba bien, estaba entrenado, todo llega al tiempo, siempre no hubo problema. Una vez estábamos preparando para un equipo, en aquel entonces Uruguay era un equipo de nivel, Muy ¿verdad? bueno. Era campeón de Bonaire también. Y mi equipo está entrenando, pero yo vi que durante el entrenamiento, mi portero estelar, no hubo mucho trabajo. Y el portero contrario, sí tenía mucho trabajo. Entonces dice, mira, sale de allá, ven aquí rápidamente para que usted Hace gol. Sí, hace algo. Y salió caminando, caminando, dice, un poquito más apuro, caminando, caminando, así, así. Cuando llegó, El punto de penalty, le dice a él: "Mira, sigue con la misma, puede levantar su aceleramiento un poquito más y vete al casa". Dije: "No, no, no, no", dice: "Vete al casa". No, no siente. Yo No siente. perdí ese juego con 9-0 contra Uruguay por falta de su disciplina. Y yo lo sabía eso, pero para que todos entiendan, mira, si no tenemos disciplina, si no escucha a los líderes, Correcto. usted se va a perder. Siempre. Porque ese son, Pero- como dice acá en Bonaire, Tin el equipo va a ser un Tienen que porquería. acordar una cosa también que es importante, que es en disciplina, porque hay muchos jugadores que tienen disciplina y muchos jugadores que no tienen disciplina. Anto, el Está que no tiene contagiado uno al otro. Contagia al otro. Él no va y que a mí, si me llaman, si me llaman, me llaman. Pero anto, ahí es cuando le digo, uno como director o dueño del equipo, así me toca jugar con los malos que vienen a entrenar, yo lo juego, pero yo no le voy a... Un jugador no es más que un equipo. El equipo es más grande que un jugador. Seguro que Porque el sí. equipo no depende de un jugador. Ok. Te voy a decir, Dos eso le voy a decir. depende de Equipo es equipo. Es una- Equipo es, es algo. es una masa. Sí. Pero por un jugador. Ah, que. Tipo, no, mi ta kon- El a bai. Ok. Ya. Por eso yo siempre digo, cuando estamos entrenando, hacemos una charla con los muchachos, tenemos que ganar. Y tenemos que llegar al entrenamiento. Y el que no viene, no juega. Y no se resientan. Y no digan que estamos haciendo una rosca, que simplemente porque está otro compañero, trae otro jugador nuevo, pero el otro compañero nuevo viene a entrenar. Tú puedes ser un jugador viejo de 2, 3 años que levantó el equipo con nosotros, pero no viene a entrenar. Puede ser bueno y no viene a entrenar. Quédate en la casa o sigue trabajando. Porque por una persona no voy a dañar mi equipo que yo estoy conformando. Independiente apenas se está levantando. Pero, Porque la idea mía es levantar un buen equipo de latinos. Y yo no vine simplemente a aparecer. Yo quiero quedar campeón algún día. Si no este año, el próximo año, pero voy a quedar campeón. Esa es mi meta, pero con disciplina. Correcto. Porque el fútbol se siente en las venas. Cuando uno pisa la cancha amarrado a los guayos, tú lo sientes que tú vas a poder. Con coraje, como dice aquí en Papiamento, coraje. Coraje, sí. Pero Eso es disciplina. Y la disciplina lo forman los directivos o el coach. Pregunta, mirando Independiente, su hungadó, mayoria di su hungadónan tin edat basta haltu, por ehèmpel, Manuel Barranquilla, el ma- ma ese tin es el kontakto papá, ku el papá Manuel, del equipo. Anto, bo ta prepará, bo tin hóben prepará pa sigui ku Independiente? No está, está, bueno, como dije hace rato, no está en una academia chiquita, pensando bien una academia chiquito. Para manera los jugadores muchachos chiquitos sigue avanzando para competir con que los pequeños compitan en lo grande. Vamos a empezar quizá el próximo. Pues yo lo tenía, pues yo lo paré porque estaba solo y uno solo no puede hacer muchas cosas. El equipo grande, el equipo chiquito. Entonces yo lo paré eso. Pero yo voy a empezar a organizar bien para empezar con la academia chiquito. Independiente, ta pa inmigrantenan so òf pa tur hende, boneriano, kurasoleño, arubano? Eso está para tur gente. Ta pa tur Pa tur hende. gente. Tur hende ta Tur gente está ta boneriano, bienvenido. Curazoleño, holandés, sin menester ser miembro de Independiente, está para tur gente abierto. No está simplemente latino, pero siempre... No, Independiente juega dos curazoleños. El portero Roger es de Curazao. Creo Wesley Fridanqui también es de un central, es de Curazao. Él empezó con nosotros. Entonces son como Independientes. No tenía mucha gente, me tocó buscar gente de aquí. Yo hablé con muchos jugadores de aquí, pero como era un equipo que recién estaba naciendo, como que no le tomaban importancia o Digamos, no, yo quiero con un equipo más grande como Flamingo, Real Rincón o Vespo. Entonces los jugadores, pues, prefirieron irse para otros equipos. Pero yo hablé con varios jugadores locales para apoyar a Independiente, pero no se dio, pero con lo que yo conté fue con dos jugadores nada más. Mi no sa ku abo a sinti òf mira esaki. Renny Renny Winklaar. Winklaar, Renny Winklaar tambe ta entrevistá hende, ta ta entrenador di Arriba Peru. Renny a ekspresá algu, mi ta kòrda den siman pasá òf ta kuminsamentu di siman aki, algu masha ku mi a tendé pero mi no a papia ora aki ku mi tin bo mi por puntra bo esei. El a bisa ku e ta sinti i e ta mira, e ta sinti i e ta mira ku rèfrinan na Boneiru ta kastigá òf laga nos bisa fluit fluit hopi kos kontra e ekipo di latinonan. E kos ei e tin algu di bèrdat den dje? Sigur, sigur. Eso a mi no ta árbitro, pero uno ve la falla. Por ejemplo, el partido contra Estrellas, Independiente estaba para ganar. El primer tiempo al jugador Isaac Zambrano no le pitó un penal. Primer tiempo. En el segundo tiempo otro penal. Por eso yo estaba indignado. Justamente estaba a la mesa una persona encargada, avisaba a mí, está indignado porque el referee estaba hopi malo. O sea, Independiente tiene que jugar arriba 11 jugadores de otro equipo, más 4 árbitros y más arriba mesa. Si a mí es un carta, no van a decir nada. Entonces, ya, ¿qué podemos hacer eso? Tienen que, como federación, quizá dar más, ¿cómo se dice? Capacitar a los árbitros. Si esta liga pertenece a la liga CONCACAF, sí, tengo entendido que pertenece. Sí, bueno, se cae voy CONCACAF, voy, sí. Entonces, Mister pide instructores para capacitar a los árbitros bien, porque la verdad está hopi pésimo. Por eso a mí dice riba mesa, ¿por qué no nos cambia los cuatro, los cinco partidos que nos están jugando, los mismos referees, los mismos árbitros? Yo tengo entendido que un campeonato, si este grupo de árbitros pita este partido, otro partido viene otro árbitro. El otro partido viene otro. Así es en mi país y en donde sea. A nivel mundial creo que es así. Pero aquí siempre nos pone a Chofi con un par de guys más ahí. Siempre y nos pasa. Y hemos tenido errores, hemos discutido. Bueno, yo no, los jugadores sacan karchi kòrá, hopi karchi kòrá, hopi karchi amarillo. Por eso, porque el árbitro, como árbitro, debe tener presencia. Y el árbitro tiene que ser respetado en riba cancha. Y yo voy a decir algo, mira, ese es general y yo quiero que todas las personas allá afuera también, si ellos quieren, me vienen a preguntar personalmente lo que voy a decir. Usted me ha preguntado la pregunta que cómo ve el campeonato de Bonaire. Yo dice mal, en todo aspecto, mal, mi opinión personal. Y yo, esta va a ser mi opinión personal también. Aquí en Bonaire, en el pasado tenemos árbitros. Ahora tenemos árbitros muy jóvenes que no tienen disciplina suficiente, que no tienen conocimiento, que no tienen corazón, como usted dice, amor. El amor para esta cosa, que tiene, está ahí como jueces disciplinarios para mostrar lo correcto. Y Así lo es. Correcto. Y tiene que averiguarlo eso todo. Y hay muy pocos árbitros. Y la cosa, yo he dicho eso porque yo soy un parte de FB casi de 50 años. Ahora tiene más o menos 7 años. Porque eso me ha cansado de lo que hacemos ahora. Hay adelanto, muy bonito hay adelanto, pero aquí en Bonaire ese adelanto para mí es nulo, porque queremos ser a un nivel internacional. En la CONCACAF y todo, Nation League y todo eso, pero ahí va, ahí es la cosa, porque sin disciplina, sin una Que no vaya. preparación en general de los No vaya. árbitros y de los jugadores, y más importante aún, los dirigentes, porque aquí no hay dirigente ahora. Yo fui un dirigente No, no, por mí sí. mismo, no estudió ningún nada de eso. Por mí mismo, Pero vos por mi sentís en tu carácter y mi corazón. disciplina. Yo quiero que Bonaire salga para adelante. Yo sé que Bonaire puede salir para adelante. ¿Cómo por- Pero hay personas que están contra sí mismo y así contra todo el desarrollo aquí en Bonaire. En ese particular, hablamos de fútbol, de deporte ahora. Yo soy un hombre de deporte de muchos años. Sí. Yo hice mucho deporte aquí. Mi especialidad era el atletismo. Yo conseguí niveles muy altos. Mucho no sabe acá, porque yo no soy una gente que va a comentar sobre eso tampoco, pero yo vi todo eso. Yo era un, por casi 45 años el presidente de la comisión de castigo y también fungió, no era correcto, pero nosotros ayudamos para fungir también como de apelación y todo eso. Y en aquel entonces yo voy a decir algo, que ahí fuera lo va a entender porque lo saben, lo saben. Correcto. Nosotros a mantener en el pasado, ya hubo árbitros y todo, pero el sistema no funcionaba como debe ser. El, mucho campeonato en el pasado era ilegal, muchos, pero nosotros lo llevaron a un fin para nosotros aquí muy bien. Pero ahora, con lo que ustedes están experimentando, porque desde salió del estadio más o menos un 7, 8 años atrás, nunca más ha entrado al estadio aquí en Bonaire. Nunca más ha visto un juego de fútbol, porque me duele mucho lo que dejamos atrás, que ahora se me hace una, voy a decir la palabra bruto, una porquería de eso ahora. Y quien que escucha eso puede acudir conmigo, no a la emisora, no va a llamar a la decir Eddie nada, pero personalmente con Eddie, toma contacto con él. Pero Eddie, loke e ta bisa, wak, ami ta kere ku e kampeonato, laga nos bisa, e wega bala ta malu. Kompará, ora bo kompará ku antes, 50, 40 aña pasá. Loke ku ta pasa ku 40, 50 aña pasá, e tipo di futbòl tabata eksigí un hungadó individual bon. Anto, tabata tin hopi un hungadó individual bon. E futbòl moderno ta purba na yega na un konhunto. Ke men na un Sosiedat. grupo Un ku ta- sosiedat. Si, ku ta hunga bala den kon sa kon se bisa den koordinashon ku otro. So e tempu na e bota ya, mi ta ku un ehèmpel, Bueno, un Pele, amigo do São e ta dele. ku un bala, e ta pasa tur hende bem, Rei, mas amigo do awor aki, bo no por pasa tur hende pasobra e manera di dek, e manera di defendé, Escucha, a no, kambia. no, no, lo que voy a explicar me sa tu tu de Escúchame bom que me debe. Escúchame bien. Va. Mi ta sabe na papiamento, contigo que me expliqué también. Lo que te pasa ta é como se antes nosso papel, na papel como ejemplo, pero el principio da que da disciplina. Agora que no tem no, no, pero ah, no escucha, no escucha, no. Bom, vai comparar é muito lá em verdade, mas vai de lá, no cinco vai dilante. E tecnologia cresce, tu reconhece que explica missa. Pero se você não tem fundesse allá, como não sabe que, tá como te quero outro che ahora aquí. Lo que quiere decir, él dice, mira, en el pasado 40, 50 años atrás, en mi tiempo, Hubo como fútbol joven, individual. tenemos una otra forma de jugar el fútbol. Sí, Eso es verdad. correcto. Es verdad, Ha cambiado a través de los años, los últimos 10, 15 años, ha cambiado tanto el fútbol. En el pasado yo decía que el fútbol era un juego de, como dice Dam, así, y un juego de ajedrez. Ajedrez. Ahora es ajedrez. Uno tiene que tener inteligencia. Uno tiene- Saber. El corazón de un Jugador equipo. sabido. El corazón de un equipo, ¿no? Tiene que ser el mediocampo. Es el corazón del corazón. equipo. Y el, como dice, el aorta mayor se cruza del portero, el defensa principal, y sigue el mediocampo Medio campo. principal y el punto de lanza por Delantero. delante. Pero el equipo tiene que formar eso, tiene que conocer todo eso. Y Rey tiene razón, que el fútbol es mucho más moderno hoy, pero si no vamos al moderno solito, Y no tenemos el principio para comparar y para decir, esta dirección tenemos que ir. Siempre Pero dice la disciplina. Él quizás no está de acuerdo conmigo con la disciplina, pero la disciplina es todo, porque sin disciplina él no ha logrado lo que él ha logrado. No, Mire. no, no, sí. Sin disciplina, si no tienes disciplina, no tienes una base. ¿Cuál es la base? No sé, me dice. Los cabecillas, los dirigentes. Dirigente, disciplina. Disciplina genera a los jugadores. Eso es contagioso. Como hay jugadores que no tienen disciplina, hay jugadores que, que tienen disciplina. Entonces ahí es cuando tiene que ser el fútbol asociarse con los demás, no ser individual. Oyente bo ta den airu. Ah, Eddie pidi pa no yama, no yama Eddie. Sí, sí, no yama. Pero, pero Alipio sí a yama. Sí. Sobre locual cu Eddie caba papia, mi ta na bo tur rason. Ke men si cada hende comprende bon locual cu bo papia, anto ora nan ta na bo rason. Pasobra awor aki ultimo mi a mira un arbitro a fluit un mucha yong, anto esey mi a gost'e. Mi pero mi ta spera cu su cabes no chucha cuando cu nan cuminsa gab'e. Y na momento cu e ta fluit ora cu e yama un a do pa bin cerca dje, mi a gost'e pasobra e ta para den e houding, para stret, yama un a do cerca dje, anto dun'e e kachi el of kachi cora. Esey mi ta gosta, esey ta disciplina di un arbitro. Bon? Danki. Ok, Alipio, masha masha danki pa bo cosa, mi ta kere rei no, nos ta yegando e ora keda mi ta kere nos tin cu bay cera y gracias por venir, trata da su explicaciones y nosotros va a invitarlo otra vez también para que usted sigue elaborando sobre ese y lo que va a pasar con el equipo porque hablemos solamente de un par de Un par de función, cosas, sí. un par de cosas in between como dice en inglés. Pero nos vamos a invitar a ustedes otra Ok. vez acá. O pues. Alipio tambe masha masha danki cu ojo bel mi no a bisa cu nos tin maki bel. No, absoluto e telefon ta abri, pero mi ta kere e hende mi gusta ora cu e hende ta duna esun cu ta scucha e forma manera bo a haci mi ta kere hopi mas haci cu nan ta duna oportunidad pa e hende por papia, no desoga, pa papia loke ke la bin pa papia loke e ta sinti ke ta capas pa papia tambe. Danki. Danki pa a skucha te dja luna ku Dios ke oyente san kaminda ku mi ta kere ku Renny Wessel ta einan akinan tambe. Danki i pasa un dia bon. Kòrda bai e djabianan bisa bula forma no bula forma sha no nan bula for kai riba pia ku kos ei. Kòrda bai wak wega bala bon futbòl tin awe ATC i Independiente. Danki. Nos a skina rápido. Omiras, Omiras awe tin su platonan prepará. I e tin mochi di mulato ku su aros, funchi, what whatever ku bo ke, karkó stobá, e tin baka stobá, filet di piská, balchi di buní i galiña den fòrno. Awe Omir a sta asina bon prepará ku bo por faya. Tur kos ku bo tin gana di kome awe, sigur ku hopi kos krioyo, tur ta krioyo, bo ta haña na Omir a sa awe un dushi wikènt verder tambe i kòrda den wikènt tambe Omir a ta habrí pa duna servisio. Peter Distribution Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, yama Ryan Minguel na shete djeshete, seis kuater, 46 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rapidamente di Peters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na 772 48. No pega kantidat, pero pega kalidat. Max Sumter mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa bo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Korona. Si bo mester tambe chup pa bo tirenan, yama Gami libremente na 520 43 06. Ex Fiesta Box, situá na Kaya Nikita 5D, ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na 795 49 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrnè di 8 or di mainta te ku 5 or djatardi. Omera ta bende bo for di 7 or di mainta, pastechi, kroket, tambe johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na 780 28 80. Omar ta ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Carlos Beach Bar, si bo ke bai sinta den bahianan i dal un cocktail, pasa libremente na Carlos Beach Bar. Carlos Beach Bar ta sirbi bo tambe tur loke ku bo ke. Shonan, bai libremente na Carlos Beach Bar i sinta disfrutá di e bahia di Boneiru. Teletransport di nos amiguito Roderick Engelhardt ta pa yuda. Nan ta ofresé loader, bobcat, truck. Si bo limpia bo kurá di kas, Roderick ta pa yuda. Tambe nan ta transportá piedra i santu. Yama Roderick libremente na 795 36 39. Ellen Spa di nos amiguita Stephanie Hagens, situá na Kaya Gobernador Endebrot 66. Nan ta ofresé acrylic gel nails, BIAP, manicure, pedicure, masashi fasial, hair treatment. Tambe por yama nan pa sita na 717 77 77 i tambe na selular 785 77 77. Kunuku Alei, situá Kaminda di Lac 38, ta ofresé tur sorto di kuminda Surinam, Dominikano, Krioyo, habrí for di 11 or di mainta te 11 or di anochi. Si bo ta deseá di hasi pedido, yama Carrera libremente na 785 3009. Mac Enterprises, situá na Kaya Monsieur Nieuwind, ta ofresé limpia beurput, porta-pot, plastic, VP trailers, generators lights i towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama libremente na 717 3845 òf 717 3848. Tambe na selular 796 3845. Stone Crusher NV di nos amigu Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid 6, ta ofresé pa traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente 717 87 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. No no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pick-up aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe. Di Hyundai, pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi model tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta masha gusta. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur outo, spark plug, platina, condenser i punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter. Tur esakinan, bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tire tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidráuliko. I nan ta representante di tremendo zeta ku yama Valvoline. Loteria Pavo Real kaminda semper bai bo ta un ganadó. Bo tin pensá di purba suerte awe, masha dia krus ta bou. Mi ta rekomendá bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa ku awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real. Tantu Rincon i Playa. 10 kantor di number rònt Boneiru. I ku mesun amabilidat, ku e mesun smak, ku mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nòmber di Loterias Pavo Real. Pa bo por trankil. Pump Station Rincon gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tin zeta pa motor, tanki, gasolin komo di gasoil. Yama nan na shete diesshete seis tres 66. Blòki pa blòki, tur blòki n'ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di fábrika Blòki Valentina. Kabesia pa pilar, banki beton, mesa di beton, balustrada, tur esaki di fábrika di Blòki Valentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulino, pero kuidou pa bo no brua pèrdè plaka, paso esun ku ta bende blòki ta esun di B, Valentina, B di blòki. E webunan di mas tierno, mas dushi di mundu ta e webunan ku bo ta haña kumpra na Punta Blanku Chicken Farm. Muchanan di skol a laga sa ku webunan di wing ta dushi, pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanku Chicken Farm. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta y bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta y bentana di aluminium Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Bo mester algo pa bo bisti nechi? Mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita? Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zeven desk, tayó, bestek, grill, pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe? Devorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di devorsio. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo parti rent. Kriabon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kriabon. No lubida, nan ta keda kaminda ya tobako. Union Mini Market a risibí fruta i berdura fresku ayera. Mi a pasa atardi mira aki Kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, 22, 78. Bonaire Grill di nos amigo Mike, bo mesa. Bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Bo a cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi, na caya Betico Croes. Einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Mister Sweeper, Mister Sweeper di nos amigu Jerry Frans. Bo tin manera bo kliko ta holi malu. E ta holi un holó ku ta bisa, Che, saka mi wayami. Holó malu di bestia putrí karni. Mira aki, Mister Sweeper ta dal un labá, es ta un holor dushi, manera un holor di perfume. E ta peñamentu di tereno tambe. Mister Sweeper ta peña tur e terenonan ku tin aki na Boneiru. Mister Zipper ta dale nechi nechi pa hamber babo. Mister Zipper ta limpia cas, hotel, apartament, tur cos. Yama Jerry libermente. Mister Zwipper ba tende? Bo ke gana mainta pa baha peso? Bo por pasa libremente seca Egon Manuel na Pastechi Amor aya kanto di awa. Seca Egon bo ta haña bo ku jusnan di lamonchi, jusnan di tamarèn i tambe bo ta haña bo ku tur tipo di pastechi. Pasa libremente for di sinkor Seca Egon Manuel aya na kanto di a playa. Silfam Cargo and Services, Bo ta biniendo Boneiru pa biba? Yama Gerald Silberi na 701 33 22. Gerald Silberi ta ei pa sirbi bo trese bo container te Boneiru ku tur bo kosnan di kas. Tambe Gerald Silberi ta yuda bo baha tur loke ku bo ke di karga for di container aki na Boneiru. Gerald Silberi su bobcat i su pick-upnan ta ei pa yuda bo. Yama libremente Silfam Cargo and Service. Gerald ta ei pa sirbi bo. Pastechi and more pastechi. Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno y nan e ta bon, hopi bon, e ta come bon. drùk riba malikon koló bèrdè tin e mihó variashon di pastechi i Johnny Cake nan ku ta keda prepará e momentu ei bo dilanti. Nan ta di bra bra vrum vrum, ba pidié. Bra bra vrum vrum, bo ta kla. Pastechi kòsna beef. Tin karni ham keshi. Pastechi karkó, pastechi piska, he e. Johnny Cake i seafood, Johnny Cake i karkó, Johnny Cake ku rookworst. Nan ta di bra bra vrum vrum, ba pidié. Bra bra vrum vrum, bo ta kla. Abrí di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitar i ocho di mainta i riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi ku e gyros, shawarma i saté di shrimp. Number di telefòn, shete nuebe sinku, binti ocho 99. Ya bo sa, ta pastechi and more! Nan ta di bra bra vrum vrum. Balor propio, orguyo di nos Boneiru. Ban bèk, nos norma i balornan. Konsientemente nos a skohe. A bira tempu pa nos sali den. Semper konsiente di nos trabou. Timides a sa di tene nos abou. Ta nos ritmo t'esun mihó ku nos ta dominá. Di naturalesa t'esun ku nos ta papia mas. Tur kaminda Boneiru ta mentá. Kisas nos mes no ta realisá. Ta nos nunka un kere den nos kos mes. Stòp di bringa otro i kere den nos kos mes. Wak un bon sima tae. Ay ora un bon San Juan. Ay ora un bon San Pedro. Toca un bon mascarada. Ta nos kos krioyo. Wak un bon sima tae. Ay ora un bon San Juan. Ay ora un bon San Pedro. Toca un bon mascarada. Ta nos kos krioyo. Pakiko imitá. Ban bèk nos norma i balor. Mama danki na otro. Sigui ku nos mes kos. Dal un dal dos, sigui kuné. Dal un dal dos, sigui kuné. Rumannan tur, lanta riba, ta mainta, kasheitu, den boso kurpa, esta dushi, esta bon, ta di nos e ta, e ta magistral, e ta sin igual, nos kreashon, e ta kampion. Web Boneiru ta informá tokante trabou di mantenshon na e ret di distribushon di koriente djadumingu 25 di febrüari di nuebe or di mainta te un or di mèrdia na Republiek, Kaya Turkesa, Kaya Jaspa i besindario. Web ta hasi su máksimo esfuerso pa e trabounan tuma lugá den e tempu stipulá. Di antemano web ta pidi su diskulpa pa kualkier inkonbeniensia. Let's do it together. MCB, ey! Online banking ta conveniente, no mester di para den rij. Download e app e ta pa tur hende. MCB Bank Online. Cuanto saldo bo tin? Mi ta check e. Haci pago ta facil. Mi ta check e. Android y iPhone. Mi ta check e. MCB Bank Online. Vamos bay, Bank Online. 24 ora, unda cu bo bay. Vamos bay, Bank Online. Online banking t'e futuro. Haci bo transaccionnan bancario den bo mes tempo sin bishita banco. MCB. Ban tene Boneiru limpi, ban tene nos isla limpi limpi. E fuente sushi kisa mi bon tin ke dominá. E ta hasi su parti riba sushi landfill. Abo hasi di bo, sòru pa tur sushi ku bo tin. Bo benta o tira den di sushi. E bunita. rikesa. Kuida medio ambiente i tambe naturalesa. Un ta importá si bo ta grandi o chikí, redusí, reusá i tambe resiklá. Awor ta ora di hasi bo kos, tira sushi den koi sushi. Huntu nos ta tene Boneiru limpi, limpi limpi. Meinta media, atardi anochi tur caminda mi radio ta. Voz di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Bonaire mi Antia ta sostene e radio fiel. Voz di Boneiru pa grandi chikitu e radio ki semper ta bon. Ai cuaresma cuminsa, bo ta topa cu demoño, Pone bo drenta cas, bo ta drenta cara patras. E demoñonan ta los, e demoñonan ta los, e demoñonan ta los, e demoñonan ta los. E demoñonan ta los, nan ta lastra nan cadena, Plama gritu saca suave spanta rond Boneiru. E demoñonan ta los, e demoñonan ta los, e demoñonan ta los, e demoñonan ta los. Den cuaresma keda cas, ponte na di cue pafó. Plama awe bendita, pone cruz na e murayanan. E demoñonan ta los, nan ta gana spanta hende. Si bo keda te lat, riba caye ta spanta bo. E demoñonan ta los, nan ta gana spanta hende. Nan boca yen di oro, nan ta grita spat candela. E demoñonan ta los, nan ta gana spanta hende. Nan ta drenta spanta hende, tinta un a santu nan. E demoñonan ta los, nan ta gana spanta hende. Si bo drenta cas cu cara, nan ta drenta trae bo lomba. E demoñonan ta los, nan ta gana spanta hende. Griti alma malu ta sona rond den cerunan. E demoñonan ta los, nan ta gana spanta hende. E demoñonan ta los, nan ta gana spanta hende. Den cuaresma, anochi, merdia, cuidao cu nan, e porco, e buriku, compa diabel, e demoño malu, anochi, merdia, nan ta bin, cuidao cu nan, e porco. Meinta media, atardi anochi tur caminda mi radio ta. Voz di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Bonaire mi Antia ta sostene e radio fiel. Voz di Boneiru pa grandi chikitu e radio ki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djabierne 23, sorry, 20, si, 23 di februari, caminda nos ta bay ta e ultimo djabierne di e luna aki y nos ta cera e siman aki tambe manera semper cu un turno liber. E siman aki ta tin un djarason nos ta tin turno liber y awe tambe nos tin e turno liber. Su djarason tabata dedica riba e temanan di dia politico gubernamental. Awe nos ta bai riba diferente otro tema ku nos ke tra papia riba dje ku a pasa i ku ta aktualidat. Entre otro ke ta bai diskushon riba asuntu di e minimo loon, prijs etcetera. Tin diskushon di waf di Piskabon i naturalmente otronan ku bo tambe ke trese dilanti. Mi ke kuminsá ku bisa ayera ku mi ta gradisido na e damanan, e empleadanan di Departamento di Akseso. Ku ayera bi nos a kuminsá start ku e kampaña di informashon di balor di bo sèn. Asina ku nos ta kompañá, esei ta un punto ku semper mi a bisa, bo tin ku bida tin balansa. Un banda bo tin ku hasi un kos, anto keda si hasi otro. Bo tin ku hasi tur dos pareu. pa asina e balansa keda ègt den balansa. Pasobra si bo pone un kaminda so e ta e ta bai un banda, anto e ta bai den desbalansa. I loke a hala mi atenshon ayer ku mi ta super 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 kontento kuné, natural mi no por kanta gloria te te fe awor aki pasobra e mester tuma su tempu pa nos haña sa mas datos, pero loke si nan a bisa ayer a hala mi atenshon ku den e promé luna di yanüari ku esaki e kantidat di hende ku tabata akudí na akseso pa ayudo sosial, ayudo di finansa, ayudo di debe a baha konsiderablemente. I di dos, ku ora nan ta kana den pueblo, nan ta sinti ku nan ta hopi kontentu ku e forma ku nan a haña. Nan a pone nan oumentonan i naturalmente a bisa mesora seka awor ku bai oumento, kuid'é. Kuid'é, pone banda, ayera señora Brida drenta bisa kon un hende grandi, hende asta siegu, kon kustumber di Boneiru ta hasi, bo tin dies dòler, bo ta gasta sinku, warda sinku, pasobra ta yega e ora ku bo mester e sinku ku bo a warda. Bon, mi tin rei finis tambe ku ke papia riba e tema, si ku mi seka mi ta kompañá web, pasobra tin a bini despues tambe tin ku bisa hopi hopi inisiativa, mi ta bezig ta kompilá tur hende kon Nos komo pueblo mes por defendé nos mes kontra, na mi yam'é, preisnan ku ta bini ku ta eksesivamente haltu riba nos sin nodi. Mi ta ripití tres, kuater bia, sin nodi. Pasobra te awe mi no hay un komersiante sintá mi dilanti, awor tin un kisas, pero e ta vuurwerk e ta bende, pa spliká mi den plaka chikitu kiko e oumento di suèldo ke a hasi den su kosto. Pa tin ku subi, por ehèmpel, un bleki lechi di dies bira diesocho dòler. Esei, si nan splika mi, mi ta, mi ta, nan konvensé mi, mi tin problema pa akseptá. Pero te den momento aki mi no ta hañando e pruebanan ei. Señor Feliz. Bon, bon, bon tardi, bon anochi. Mi a tende hopi reakshon, mi ta, mi ta di akuerdo ku hopi. Klaro. Pero bo sa tin ora no, nochi bo tin ku wak tambe Kon e komportashon di esun ku ta konsumí ku esun ku ta kumpra ta? Paso hopi biaha e negoshante e ta wak riba e kon e ta kumpra, kiko e ta kumpra, bo a komprendé? Anto e kos ei tambe ta un parti psikológiko ku por tambe ta bisa mi ta hisa un bleki lechi asié diesocho dòler manera bo ta bisa. Paso Wak, e ta bisa e ta kumpr'é tòg. Anto mi ta bin ku un ehèmpel. Porque e konsumidó ta kumpr'é tòg. E ta kumpr'é tòg. Kuantu ku e preis bira. Kuantu ku e preis bira. Mi mi ta duna bo un ehèmpel, no, klásiko e ku mi a keda kòrd'é semper di mi bida tempu ku mi ta studia na Hulanda. Bo ta kòrda e minister di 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 Verkeer en Waterstaat, Maij-Weggen? Sí, Maij-Weggen, sí. Maij-Weggen, Maij-Weggen, ja, Maij-Weggen. E ta bon, e ta so, Maij-Weggen. Oké, Maij-Weggen. Oké. Ke a pasa, Maij-Weggen ku a drenta gobièrnu e e temporada mi kasa den aña ochen den final di ochenta. Kiko bo ta kòrda kon un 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 ticket Amsterdam, dus prijs Amsterdam, Willemstad tabata kosta 2000, 3000 i piku e tempu ei florin. Ma pa pa e tempu ei ta hopi. Bo ta komprende ki mi ke? Te awor ke ta hopi sèn. Te awor ke ainda. 1500 dòler ta hopi sèn. Si, si, si. Bo komprende? Tabata. Anto ora ku nan a bis'é dikon bo ta hisa e prijs riba e ruta Mid-Atlantiko ei, dikon bo ta subié tantu asina ei, el a bisa, Si mi hasié 10,000, nan ta bai tòg. Korekto, pasobra tabata un ruta hopi gustá. Sí, anto e ora ei, e ora ei bo ta bai pensa Kon e negoshante tambe ta pensa si mi hise ta kumpr'é tò. Awor bini ta pensa tur hende a zundra e negoshante bon a zundra. No pero mi mi keda un rato riba esei e por ehempel ta mi ta apresia bo trese pasobra un ehempel asina un kompania por us'é pa tapa su pèrdida riba un ruta por ehempel Amsterdam India. Tur tur eseinan tin Claro e ta pasobra esei ta hasi negoshi kuné si. Si negoshi esei ta anto ma Mi ta sigui riba e koko bo bisa e hende haña oumento e ta kumpra sinku warda sinku ta un algu Bo tin ku masha bon siñ'é. den tempu ei bo tin ku siñ'é bèrdat anto e pakiko tambe ku nan ta hasié di dies dòler bai diesocho dòler Sí, korekto. bon ya nos Un a ehèmpel, bisa por tin un mas, por tin bedrag otro manera. pero podise hasié binti tambe Sí, sí. ma en todo kaso bo ta haña ku e. E kos ei ta pasa dor ku e hende su komportashon di kompra ta buta ku e negoshante ta trata. Algu psikológiko ei ta. Awor, si yu hende, manera mi a tende, ta bisa mi a bisa mi a tende diferente vershon di di hendenan ku ta bèl ku abo mes. Anto ei den e kos ta sinta. E lokual ku e e personanan di ayera a papia tambe mi ntende ful, ma mi a tende basta pida, tambe nan ta tin hopi rason, sera grupo, ban kumpra kos kaminda ku ne ta mas barata. Pero atrobe nos komportashon no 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 mester wak no me, ami ta wak mi mes prome ku mi por ekspresá na otro. Mi ta wak mi mes. Ban Hasi kos nos mes. Anto laga mi bisa si ami sali na kabes bisa tene ki ban kumpra kos raisa na na Miami etcetera transporte bin kune den container tur hende aya na pida vooral kos no no laga mi bisa no karni kosnan ku daña kosnan Kosnan di bleki koi bleki laba kas limpia kas verf ke mende konan ku ta daña si of Bo por bisa tambe na dado momento ku bo ta dje boi, ku bo ser a ser manera kooperativa. Pasobra bo sa ku nan ta bai. Si, pasobra bo sa ku nan ta bai. Si, nan ta keda bai. Ha, rei aki e ta subi riba mi kabes. Ya. Nos komportashon, anto esei ta e problema ku ta buta ku nos ta keda kumpra kos karu tòg. Yonchi mi amigu, Yonchi Dortalina, si papia bo? Si. A manda mi un kos pa mi, mi ta pasia na ingles, e ta kòrtiku. Anto bo ta tende loke bo kaba bisi. Bo ke tende prome? Bon, pa mi, pa mi ta problema. Yonchi Dortalina manda pa mi. Bo sa ma aprecia un mundu. There's 233 independent nations on the earth. Out of the 233 independent nations, black people at 1.3 trillion dollars are the eighth richest nation in the world. Yet we don't have anything in our community that we can call our own. So by the simple fact that we're the eighth richest nation on the earth and we don't have our own educational system, don't feed ourselves, grow our own food, is a sign that we got dollars, but we need some sense. So I said we blame the white man for 95% of our problems, but we still spend 97% of our money with them. We do have $1.3 trillion in money. That's income, though, and that's not wealth. So when the math is calculated, black people only possess less than 2% of the wealth of the United States of America. Income and wealth are two different concepts. Income is the money you earn by exchange of your time or the sale of a good product or service. But wealth is when you exchange that money for something that either keeps value or increases in value over time. Black people, we are the leaders in unnecessary spending. We buy stuff we don't need from people that we don't like to impress people we don't know. And at the end of the math of the equation, we end up having nothing but a whole bunch of name brand stuff, but never businesses that we can pass down to our children or real estate that increases or keeps its value over time. So we've got income, but we don't have the wealth. That's why I said we've got dollars, but we need some sense. Out of that $1.3 trillion, do you know that we spend $23 billion a year on clothes, $11 billion a year on furniture, $3.2 billion on keeping up with the latest cell phone that came out, $46 billion on cars, $60 billion on legal and illegal drugs, $32 billion dressing up the outside of our head. But when it comes to dressing up the inside of our mind, which is the purchase of books, only 300 million is purchased in books. My people are destroyed from a lack of knowledge. So we should be investing more in the building up of the mind. Yonchi yam'é nos realidat. E base dje manera ki su kos ta, e ta bisa ku apesar ku hendenan ku tabata kolonia, paisnan ku tabata kolonia, ta e ocho paisnan mas riku di mundu, nan tin nada. Nan tin nada. Straño, Nan tin no? nan propio sistema di edukashon. Nan no tin propio sistema di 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 produsí kuminda. Di dos, nan ta gasta sèn seka hende ku nan no gusta, kumpra paña ku nan no. Dus, e mentalidat ta kompletamente robes. Anto e ta bisa, nan ta hinka sèn den kosnan innesesario, ku ta kosnan di pafó, paña, droga, bibida, alkohòl, tur sort di kos ku ta di pafó. Anto loke por hasi nan fuerte paden. Nan ta cumpra nada. Por ehempel, Berdura. No, no, paden mental. Si, mental. Buki. Ok. Dus e ta bisa, nos hendenan, e problema mas grandi nos hendenan ta falta di konosementu. Anto Konos- pa tal rason nos ta brua dos kos e otro. Nos ta brua. Ku nos entrada ta bon, nos hay hopi entrada, pero esei ta rikesa. No. Rikesa mester perdurá. Sí. Bo mester tin un real estate, bo mester tin un kos ku bo por pasa pa bo generashon ta bin trae bo. Dus bo por tin un miyon dòler awe, anto si bo a gast'é, bo ta riku awe. Mañan bo ta pober pober. Ta kla. E un miyon si bo no us'é bon, Ta nifiká ku bo bo ta probechá e ora ku bo ta na bida, pero bo no ta laga nun nada atras. Dus bo no ta bo no ta konstruí kon rikesa. Esei e ta bisa. Esei ta su su manera di mira e kos. Dus, No, no, sigui ma papia. e tin rason. I mi esei mi a bisa bo ora tambe, e ta algu psikológiko Sí, ku e korekto. hende Tin ku wòrdu, mi mi no sa kon, bon ya. No, ta edukashon. Ami ami tampoco, ami ta shen. No, pero ta edukashon. Pero mi mi ta purba si di hasi diferente pida kos. Ta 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 reedukashon. Mi amigu, pa bo laba un mente di un hende, ku ko pa bo hinka kos den hende su mente, mi ta mi ta mi ta bin ku e, si pa bo hinka kos den mente hende por. Hitler a hasié masa psicologie, pone hasi loke bo ke. Pa bo, Freud a hasié. Sí, sí. E kolonista tambe a hasié. Sí, e tambe, Oke, pa bo korekto. sak'é afó ta dura tempu. Hopi tempu. Klaro ku ta sa pasobra e kustumber ku hende biba e sa otro no. Bo tin ku siña ke otro kos tin benefisio, e tin balor agregá. P'e sinti tene, bo ta bisa mi kita fecha e koki, pero e koki bo ta manda mi aden, ki mi tin, ki mi tin tin dje pa mi? Si bo N ta mira ku tin benefisio dje, N ta bai? N ta bai. No, oyente bo ta liña. Nochi bon tardi, felis weekend. Tene ki konta hasi spar sèn wak un saki kuminda kachó di dies li dies kilo. Un kiko? Un saki kuminda kachó. Si. Dieseis tan. Bon, nan ta laga e kaba, esun di sinku nan ta bendé diestres dòler. Ta kon asi parsen? Bon, de, bo, bo digo, atrobe no e meneer a splika. Ayer un komersiante a manda bisa mi tin kaminda na Kòrsou ke diestres dòler bo ta paga i bo por haña kisas na ocho florin. Nos mester bira mas sabí. Meskos ke komersiante ta bira sabí. Wak, loke Rey ta splika, meskos ke komersiante ta bisa tene, si mi pone dieseis of mi pone trinta, Giovanni tin kumpr'é tòg. E mester ku, e, no, e tin ku kuminsá sinti, hey, mi ta mira Giovanni ta bin mas serka mi. Ora be por Giovanni bisa, bo sa meneer, no tuma mi na mala, pero mas un kaminda ku ta bende e, Mas barato. na ocho florin. Ta wero, ayo meneer. Ayo, kla. Bo ta kla, ba, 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 tora e ta bai sinti, hepa, m'a pèrdè Giovanni, mi ke pèrdè mas hende. Ta asina e spel ta bai. Ma como ta bisa, ta bisa mane Giovanni no conoce otro bon, ta bisa mi bisa bo e problema no ta na e negociante. So. E so. E problema ta na awe e locual cu bo a laga no tende e ta gasta cen na coy loco, e ta gasta cen na kico. Na mi duna bo un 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 ehempel no nochi cu a pasa na Corsou. Un guy mi bon conoci a bay Miami, el a drenta den un de lugar grandi nai, el a haña carson en jeans pa pa sinku dollar. Awo, e di e ta bin Corsou, masha great, un ta comerciante e ta, ma gewoon e kier a laga no bisa haci algu, el a cumpra basta de carsonnan, e ta bende e carsonnan, e ta bende nan pa pa bintisinku florin. Diesdos dòler. Diesdos dòler. Ke men di, bo sa, bintisinku florin. E carsonnan a keda pare, pare, pare. Anto otro un guy ku a hasi psikologia na Hulanda, na Utrecht, ta bis'é, bo sa kico tin hasi? Hasi nan doshensinkuenta florin. E meneer aki a lanta mainta, hasi nan 250 florin den weekend tur karson kaba. Pasobra ta karson di marka tio. Pasobra ta karson di marka, ta mi so tene. Esei, esei, esei ta koopgedrag no. Ya. Oyente bo ta lia. Shonan tur radio oyentes bon dia, don Achike meneer ei tambe. Bon dia. Danki pa permiti mi drenta. E motibu dikon mi kier a drenta ta lo siguiente. Boneiru a perde un gran homber. Señor ay Dios. Evander Candelaria. Si, Evander Candelaria. Un profesional. Danki Dios pa e meneer aki ku awe kasi mi ta kana stret i hopi hende ku supuestamente mester a operá un ta tin nesesidat di operá un profeshonal, un bon hende, un hende drechi. Anto extra a skibi djes un pida kos. Loke asina riba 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 caminda ta un profesional e homber ki ta, e defunto ki ta yuda hende, hende grandi, hende yong, hende mancaron, no Dios a tume y ta Dios sa, Dios so sa ta dicon cosnan a bay dje forma. Mi kier a manda mi mas sentido pesame pa su mama, su su famianan, ta yu di Dòkter Hermelijn. Homber, no nos a perde un gran homber, homber. Danki Dios p'e hombrenan Boneiru, Boneiru, no a yuda mi, yuda hopi hende. Dios a tum'é, mi kier a manda mi mas sincero senti pesame na su mama, su famianan, su rumannan, tur su hendenan y pueblo di Boneiru y hende fu. Awe segun a comprende nos tin un un caminata pa no ami lo zorg cu maske mi tin cu bay cu un palo pa mi cana lo mi bay cana henter e ruta anto segun a comprende tambe tur cu por deposita algo no pa yuda y mi sa cu Boneiru lo no bay laga e homber aki na caya. Pasobra ta nos tur ta buta lokual ku nos por i hopi tiki ta bira un grandi. Dios bendishoná e hòmber aki ku su famia. Danki nochi, tur kos bon. Danki pa a kompartí bo sentimientonan ku e pueblo pa e pèrdida di Ivan van der Wal. Bèrdat ta un profeshonal hóben den full gloria di su bida. Ya, Dios di bida, destino disidí otro kon bo ke yam'é. Nos tin ku biba i konformá nos kuné. Tin modo di hasi pasobra bida ta sigui tòg. Sí, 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 sí. Bon. Pero mi a komprendé kuné ta un gran anto ku 26 aña. Awe ta mi dia di tuma masashi. Mi por tuma masashi. Tur tur djabièrnè mi ta tuma masashi. Dus e ta. Sí, no, pero un kos ta pas'é bo bon. Nan nan saka afó precies ta kiko si no no achi. Segun su hende ku ta sega dje el a un atake di asma no. Ah ya. Esei ta un. Anto den laman No pero e hoga si pasobra e mester subi sinta riba pir. Ah ya ya. Despues di e asma pues e kurason no a wanta. Oyente bo ta nia. Bon tardi bon tardi tur hende. Ya. Papia bo. Si, nos ta papia asunto di sèn, nos ta papia asunto di preis, nos ta papia estilo di biba, nos ta papia di kultura, pretu ku blanku, edukashon, señansa. Pero un kos semper mi ta bisa i mi ta semper mi ta keda papia sea ku gusta o no gusta, e mundu aki no, wak, tin diferente rasa, pasobra e kos ku a pasa na ingles ku Yonchi a manda ei, Kisas Yonchi ta comprende un pida di e cos algun hende, pero e sentido di e coi ta cu e hende ta ilustra, e ta e ta e ta pone un spiel den cara di e persona, anto e persona tin cu saca su conclusion. Anto semper mi ta bisa, ta nos mes tin cu para pa nos pia atende nos asuntonan, pensa pa nos mes cria nos propio desaroyo. Pasobra no papia di blanku, no papia di pretu, di latino, di kua, pero ta tur pais na mundu a base nan rasa, nan kultura, nan teritorio, nan pais, ta nan tin ku kuminsá pensa pa nan mes para nan pia atendé nan kosnan. No ke biba den un mundu ku e mundu no ta di nos. Anto hopi hende tin ke komprendé esei. No ke biba laga otro hende hasi kos pa nos en bes di nos mes hasi kos pa nos pa nos para nos pia dirigí nos isla. Ki dia nos ta eduká nos hendenan pa para nos pia antogra wak bon kon nos mester Pero, produsí pero ba, bari anto para e pla ki e plaka e plaka ku nos ke Bari para ki gast'é bo ku mes ta hendenan ku papia? nos ta Aló, aló. Bari para ki bo ta papia? Bo tin ku skucha bon bek ki bo ta papia. Bo kos ta super bon, te korekto, bo a analis'é korekto. Pero na final bo ta bisa ki dia nos ta eduká nos mes. E e trabou ei no ta nos kada un, bo no por lag'é den man di otro tampoko. Ta nos mes Sí, e final, tin labi ku kaba ku e final realisá no no. Ku nos No, tin ku si labi eduká kaba ku e i final, transformá ta nos siga mes. sigui papia. Si bo lag'é den man Laga di otro laga atrobe, mi e ta kaba e ku no e ta bai. final, anto abo sigui Esei mi papia ke pa no. hopi bia bo ai bo No, puntonan ta si zuiver, pero no skucha bo intervení mes ora bèk un hende ta i papia, hopi laga e bia bo kaba ta papia, despues kontradesí bo abo mes den e komentá de duna last bo pida. opinion. Ok? Momento ku bo bisa bèrdat, tur hende, rasa òf no, loke meneer ta bisa ta, el a natural el a spesifiká e rasa koló skur, pasobra e rasa koló skur a wòrdu kolonisá. I ta onderzoek la hasi. Sí, i te rasa koló skur su pais ta parta e ocho paisnan mas riku na mundu. Afrika etcetera. Pero e ta e ta konstatá ku tur e riku ku e Afrika ta, en tin su propio sistema di edukashon, en tin su propio sistema kiko. Tur kos ta fo, ta bèrdat, nos mester, anto dikon nos no sa? Si e trami ta bisa bai hopi bia, mester lesa. Mas lesa nos ta haña mas konosementu. Por ehèmpel, mi duna un ehèmpel. E afrikaanse boer, no, nan a pas'é nan hopi bia na Zembla. E e kunukero afrikano ku ta planta kòfi, e tin mag di planta kòfi, e tin mag di sembra kòfi, e tin mag di kosechá e e e bonchi di kòfi, pero e no tin mag di mula e kòfi bira kòfi. Paso e e e kolonisadó a traha un lei ku e kòfi tin ku bai Hulanda, mi ta ku bai Hulanda komo aya, pasobra ta bai otro pais tambe, nan ta mul'é aya, traha kòfi Nescafé bini bèk, skucha bon, e meun kòfi ku el a traha, e ta pasa den e kaya, den e snack barnan, loke mi ta bira ratu riba e piskadó awor ei, e ta pasa den e snack kaminda e hanchi tin tur snack. Nan ta bende e koffie ku e a planta ku e no por kumpra mas. Ku no por kumpra mas. No, bèrdat. Ma ta Meskos asina ku e no ta. salu. Meskos ku no salu. Ta asina e ta. Meskos ku no salu. Anto e e e e ko wou. Dus nan mester lesa si. Anto bo ta haña protesta nan ta kuminsá den e pais mes òf den e kaso aki na Hulanda mes nan a bisa epa si un koko ta kop klap aki. Kon mi ta kumpra e hòmber su saku di di bonchi di kòfi pa tres dòler, anto mand'é bèk na na mei a mei ratu na Nescafé, kaminda e bòter ta kosta 20 dòler pa dia, ke meneer no por ta bebe su propio kòfi. Dus e pida kos ei nos mester laga nan kome, no pa revolushon ainda den e sentido di revolushon físiko, pero revolushon mental. Anto esei no falta. Sí, nos no tin deno. Nos, nos, hopi bia, mane aki na no nochi, hopi bia mi ta tende mi bisa si sèn pober ke ko, ami ta bisa un kos si mi sa 100% ku aki na Boneiru nos ta pober mental. Sí. Hopi di nos ta pober mental. Mane bo ta bisa, lesa, siña, wak kiko pasa na unda, wak kon, anto e kos ku bo a bisa ku e Afrika ei no, bo sa kiko Hulanda, Alemania, Inglatera, hende nan ei ta hasi manera bo bisa la pasa un lei, mi sa ku sa ta pidi ki nan ta hasi, nan ta buta un nan ta buta un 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 kabes hulandes den diferente de posishonnan den Afrika kaminda ku ora nan pasa un lei outomatikamente esun ku ta na kabes e ta un hulandes e ta pas'é. Correct. Yuda Hulanda wak kon tur no historia kon a Asina ta e ta. Ata asina e ta. Anto Anto lo e mester. ora abo mester por bisa e e e e hulandes den e kaso aki no tal i tal no. Mane otro un konochi ku mi tin problema kuné. Nos ta grita makamba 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 ta kita nos konan ke kos pero nos propiedatnan nos Kasnan. Ken ta bendé? Ta nos E mester. ta di nos. Awor no ta bendé. Anto Anto es zunde makamba e bin kumpra tur no ko. Ai no, ta nos ta Su koko ta robes. klop. Ta pasá un Oyente, diablo oyente bisa. bo ta lia. Nochi bon tardi, radio escuchando bon tardi. Aki ta cu Bully Rafael di Kaya Indira. Lo siguiente nochi, mi ta bin radio ora ki paso hopi hende na riba kaya ta keda bisa mi si awoki mi ta bin mi ta bin radio mas Pasobra mi gobièrnu sinta. Ora un ta mi gobièrnu sinta, gobièrnu di Boneiru a sinta, e gobièrnu pa Boneiru en general. Anto mi tabata kontra di e gobièrnu tambe ku ta traha nan, pasobra ta pa Boneiru ta. I mi ta kontra pa motibu ku nan no ta tuma atenshon di e kaya ku mi ta papia di dje, nan ta pone oido na dje. Anto awor aki mi tambe mi ta bezig ku esun tambe ku a sinta ora aki pa kosa pa atendé ku kaya Indira. I kaya Indira no ta di buli pa esnan ku ta bisa, kaya Indira ta di Boneiru i pa e e hendenan ku ta biba den den e bario ei. I lo siguiente, buli ta paga belasting, buli por reklamá pa drecha kaya Indira tambe. Esei ta un. I tur su siudadano aki na Boneiru ku ta paga nan belasting ta kore outo tin derecho di di reklamá pa nan drecha nan kaya. Awor si nan no ke reklamá pa nan kaya ku nan ta nan kaya ta bon, esei ta nan. Pero buli a reklamá pa e di dje. I buli ta bezig ke tur bai, anto p'esei buli a bin radio aki pa nan sa ku buli ta bin radio p'esaki tambe. P'e gobièrnu ku a sinta kese gobièrnu a sinta ta di buli, gobièrnu ta di Boneiru i pa Boneiru en general i en tin derecho kaya in bida so tin derecho tur kaya aki na Boneiru. I p'esei ami ta mira. Bo mei nochi anto ami no ta mará na niun partido. Ami ta un persona ku ta vota pa un gobièrnu ku ta traha pa Boneiru. I esei mi ta keda bisa i mi ta spera ku awoki mi ta lou den kir pa tuene sa pasobra ami ta asina mi a traha i mi ta sigui ke mesun pensamentu ku mi tin pa mi kaya pasobra mi ta Muri di stof di di tera na mi kas, p'esei mi ta mi ta bringa p'esei i mi kere ke otro hendenan den mi bario tambe. ta ta muri p'e, pasobra e pasa ku un firma pa nan firma den bario, nan ta firma pero por ta nan lo ke bin radio pa papia esakinan. Ora ami si a bin radio pa mi papia so mi por soporta mas e tera ku tin den e kaya Indira. Danki. Sí. No laga no e dirigi bo bida si bo ta buri pasobra bo ta na Boneiru bo ta ta bisa bo bo keda ku riba bo liña loke otro papia ta bon nechi bo lo sigui bo kaminda bo ta bai. E diskushon ku tin ba sigui di piska piska piskamentu ki? E ku e piskamentu mi no a siguié masha presis kiko ku e ta pero Parse mi a tende de Lanoy, mi a tende diferente. Ah, de Lanoy mi tende. De Piscabon, etcetera, e cu e waf, Sí, waf aki, aki nan, sí. Oye, di bo Dania? Jesus. Sí, sí, Nochi. Sí. Sí, Rey. A tende. Sí, dal bai. Bo sa kico ta duel mi, Nochi? Tende bon, abo tin diesocho aña, mas o menos, mi sa cu por ta mas, cu bo ta bin radio. Constantemente pa bo educa y mustra e pueblo ta kico sa su derechonan y hasta ba trecer dilanti, ba trecer mustra nan pone union. Ba pone mi ta gaña bo, ba pone diferente sindicato, ba pone partidonan trece union. Mira con e union ta wordo kibra. Awor nochi, bo sa cu tin e sabionan, e directeurnan, e meneer di scolnan cu bo mes ta un di nan, mi ta pidi bo despensa y tambe rey. Awor tende cu bo mira con nan ta Traba e si pone trampa pa e mes hendenan ku ta pone nan na puesto. Ante kos ki mi ta puntra nochi ta unda nos ta bai. Ja. Esun ku ta, nan bisa so tin un bon i tin un malu. Ja. Awor esun ku ta bon manera bo, bata bo ta yuda esun ku ta malu bo ta yud'é pa e bira bon. Un ta berdad? Awor mi ta luga bo eduke, anto bo ta bay, bo ta bay kibr'é. Anto tene kiko nan ta bisa pa mi bay bisa na radio aki nochi. Splika nan pa mi. Splika e direkteurnan, e meneer di skolnan ku ta bisa, tene bon, ku Cyril mester bin entrega. A entregá su puesto bèk na partido. Nochi awo bisa mi, ami ta punta un homber ku tin ofishi den un duanero ku haña un estudio, ami ta bisa mas alto ku mi. Awo mi ta punta ta asina idioot e hendenan sabí aki, e komersiantenan tambe. Ku ta abusá di e hendenan di di ménos rekurso, ami ta bisa esei. Mi ta puntra dikon no ta sali un komishon manera bo ata bo tin mas di diesocho aña? Dikon no ta lanta un komishon pa guia i pa musa yuda e hende, mesun kos ku un mucha ta bai skol i haña un estudio. Ja. Awo tende, tin un edukador ke pa mi yama bisa ku Cyril mester entregá Pero su dikon bo ta bisa e yama e mes? Ablief, no paso bo bo ta comprende No, bo se laga nan usa bo si, paso ta bo ta pasa pa pa. No, pesey mi ta bisele, bo por bin usa ami. Si, pero ta el a usa bo causa, ta bo bin puntra mi. Awor mi ta bisa, dicon e mes ta yama? Laga, wel, laga e yama, no, mi ta contesta bo, laga e yama. Awor dicon, awor mi ta pidie, of cualkier Awel cualkier educador of meneer di school of directeur yama awor aki. Ja, danki. Yama, laga nan yama. Ja. Anto bo ta haya contesta. Ja. Masha danki. Ja, si. Oh, bo ta laga nan usa mi ta contesta nan via bo, laga nan me yama no. Si. No, loke pasa ta masha simpel. Simpel pero toch el a crea complica. Polis cu ta orde handhaver ta tin e derecho di di controla y mantene cu nos leynan ta wordo biba, a pasa mira cu ta tin un dak traha cu aparentemente no ta tin permit. Ma pidi, ok? El a buska esun responsabel, bis'é, sí, bis'é, bisa esun responsabel sòru pa kita e dak ei den bintikuater ora. Esei a bira un konfrontashon, despues a resultá ku no ta pa e dak so, dus e piskadónan mes a duna komo komo informashon ku nan a komprondé ku no ta pasobra di dak so, tin asuntu di nan ta pensa ku tin usamentu di supstansianan ilegal i tin molèster, hende nan ta haña molèster ora nan kane nan. Bon. Awor, e punto ku ami tin ta, ah, ta tin un piskadó ku mi tin masha apresio p'e, Peter Domacassé, segun mi su fam, su fam ta, pero el a duna un deskripshon, pa, pa mi no ta bai e diskushon ei nan mester solushoné. Mi ta kere tin solushon p'e tambe. Pero el a duna un deskripshon di piskadó ku a hala mi atenshon, ku Eddie tur bia tambe ta bisa tambe, bisa mi, bisa tur ora. E piskadó ta sali mardugá grandi fei su kas. Bandoná su famia, yu, kasá, tur, subi laman, ku tur e riesgonan di laman pa bai buska kuminda p'e mes i pa nos. Suna ku nos Sí, pasobra nos ta kumpra. Ora ku e yega tera bèk, mi ta maginá mi ku ta e ke trankilidat, e ke bende su kosnan, esunnan ke tin ku bende, e ke trankilidat, e ke pas mental. M'a realisá esei tambe ta un punto, si ku mi ta duna Boy awor rason, ta un dje puntonan ku por hasi kualke komunidat mas independiente posibel ta si e produsí su propio kuminda. Su propio kuminda. Awor dikon? Pasobra simplemente ta kuminda ta nos promé nesesidat. Si mi tin ku dependé di bo pa kuminda, mi ta hopi mal pará. Hopi, hopi. Pasobra si mi ta bendi kuminda pa bo, bo ta den. Si, ta manera un kachó mi ta ku si awe tardi mi no pone kuminda den kachó, ok. Bon, awor mi mi pregunta ta atrobe, usando e mesun filosofia dje spil ku Boy a bisa a pone nos dilanti, dikon nos, awor si ta nos ku ta komunidat, tin asina tantu tiki òf nos ta balorá asina tiki E gremio ku ta produsí kuminda. Anto e ta piskadó so. Tin mas. Ta kunukero, plantadó i ta kriadó di bestia. Pero mi ta ku esonan básiko. Dikon den nos pais nos ta balorá nan asina abou? Siendo ku por ehèmpel un merikano ta e bur Ta e hombre mas importante p'e. Ta ke bur e ta gana tur guera, pasobra e yega den un guera, si e bai ku poko solda ku ta mal kome, nan ta nan ta entrega e e arma pasobra nan tin forsa pa karga e arma e tres dia. Dikon nan, ta ku e Boneiru, nos keda Boneiru, nos a laga e industria bai asina leu, los for di komportashon ku bo bo ta bisa mi tambe si ta e yòngnan no a tuma over e grandi, pero kiko nos a hasi pa e yòn ei bisa tende mi tin tin bida den dje pa mi. Tin un futuro den dje pa mi. Por ta bo tin ku lag'é ku hamber? Mi no sa. Ami ta pensa so ora e haña hamber, so ta ora bo tin hamber nochi bo ta bo ta bo ta komo si sa bo ta improvisá, bo ta bo ta buska, bo ta sigur sigur esei ta ta Freud. Pero e ta abo, abo e kolektividat abo. Nos tur bo bai mundo bai ku e yuan. Nos ta mata otro de. No, nos ta mata otro. Manera bo bisa. Awor, awor ya, te te awor, awor ei ne cosa bin nochi. Awor no bin Ibi plus Boy nan a bisa un punto masha importante ku nos mes por. Si. Ora ku bo mira bo manera di eduká, nos a drenta skol. Nos sistema edukashonal. Nos sistema, einan nos a faya. Einan nos no ta hasi sufisiente. Paso teinan e mucha mester lanta ke kos i na dado momento paso bo ta haña un konfrontashon no nochi entre famia, mama, tata, i e yu i skol. Antes nan ta yama koe tres pia di fogon, por ta awor ke lo bira kuater pieda di fogon. Tres pia di fogon nan ta mayor. Skol. Maestro, mucha. Si, Tres M bisa tambe. skol, Tres M. anto ku, anto ku religion. Religion tambe ta dei, si. Nan tres tabata e tres pia di fokonnan. Lokual ku mai, frater ku, ku, ku seurnan bisa, no, kas ta hasi, lokual ku kas bisa, seurnan ta hasi i misa tabata hasi. Korekto. Ke men, ke men, ke men di e tres ko, ami Ta un lanta zonido den, e mucha ta tende. si, a, ami a lanta den e tres koi. Manera mi, mi, mi bisa mi mama, ey, mai, Mi ta bai, mi ta bai pisca cu mi tionan. Mi ta bisa mi ma, mi mama, e bisa puntra bo tata. Ora mi bai puntra mi tata, e puntra mi, bo a puntra bo mama? Sí. Awor kin tin e coi? No, no. Awor aki ta nochi ta dicidi of alleenstaande moeder, alleenstaande vader, ke men di, Famia kibra el a bira fe. pa loco. Famia kibra. Famia plama fe otro. Anto einan ta e basic. Hopi bonito. Oyente bo ta ria. Bon tardi, bon tardi nochi, anto bon tardi tambe na Dal bai. tambe lindo tardi bo Santoro tambe e radio escuchanan. Dal bai. Um, m'a scucha un punto hopi bon wey, sigur sigur a base di kunukeronan, kon mester por yuda nan, anto pero tambe nos ta papia di manera mes ku nos ta bisa ah, nos kier pa hendenan kome saludabel. Ja. Pero hopi hopi bia nos ta bezig ta warda tur konan ku ta bin eksportá djafonan i nos sa kon e konan ta wòrdu Ke men tratá pa bo no haña nan ki banda nan anto ke mañan por ta bo tin un malesa bo por komportá bo sa ki bo ta beza komiendo. Anto mi ta kere manera nos ta trese e punto dilanti pa bin ku nan moda di bista ku ku no kere nan planta bo ta kome di bo mesun kosecha. Tur hendenan ku biba tantu aña nei bo sa kaba di kiko nan a kome ku trese nan anto awor ki nos ta eduká nos muchanan e lokual ku nan mester kome manera esensial manera kumindanan ku ta kosnan bon pa e muchanan por tin tambe un bon salud, salud kamente parti di bon salud tambe, komende? Korekto. No, ami ta, mi ta di akuerdo ku bo. Ami, ami ta, ami ta hasi un, nos bisa retrospekshon propio. Nos ku a, nos ku a nase den añanan kuarenta i shete despues di guera, te ku awor ku mi ta na bida, nos a lanta den luho. Nos a lanta den tur kos tabata tei. Tur kos. Bo ke brònfis bo ta haña, bo ke baisikl bo ta haña. Nos a lanta pa mula pa traha. Bo ta e na liña ainda? Sí, mi ta ei, korekto. Pasobra e punto ku bini expresá mi ta un punto hopi kardinal ta mi ta e parti di lo nos ta papia di skol. Manera antes mi ta kòrda bo ta tin LTS. Sí. Nan muchanan ta siña hopi tèknis, Siña pero awor fishi, ki hopi biaha nos ke siña mucha na parti atministrasi so. Sí. Anto kiko ta para di tèknis mañan? Ke men tèknis bo ta haña mas tantu di parti di praktiká, bo ta lokual ku bo ta haña di e trabou ku bo tin ku hasi. Sí. Si bo haña parti atministrasi bo no tin e konosementu di e trabou kon praktiká pa bo hasi el. Ja, i bo ta bin siña un fishi, no? Bo bira hasta empresario bo mes. Exactamente. Bo ta bira un bon electromonteur, bo ta bira un bon mecanico, bo ta bira un bon carpinter. Ya, dal bai, bo ta ei? Si, mi ta ei. Si. Bo ta tin algo mas di agrega? No, esei ta tur, esei ta tur, sigur, sigur, sigur. Danki pa bo aporte, nos ta aprecia. Si. Locual ke manera bisa, e tin rason. Mi tambe ta para 100% tras di dje pa bisa tende ki nos mester cuminsa bini manera mi a lanta den ate cos ta bon mi ta bay traha cu mi tata mi ta bay traha cu mi tata fe diestres Bo ta bay winkel pa bo siña. Bon ya mi tata ta ta tegelzet pega bloki mi tabata traha si si anto ki ta pasa mi a lanta cune coy mi no mag wak nochi su saco fin di luna fin siman fin quincena. Mi no mag, paso ya p'e koe so a yama haya straf. Anto lokual ke hende pasa edukashon no, no ta un kos laga nos bisa nèchi. La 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 mi koe palabra e ta un kos un tiki gròf na dado momento. Paso paso ami a lanta asina i mi sa hopi hende a lanta asina bisa tende ki si bo no mua mata Awe e kuminda ta bira mitar. Si bo no duna kabritu kuminda, bo no ta bai hunga bala. Si bo no, bo komende. Anto, kiko nos ta hasi ku e sistema hulandes awor? Ami ta hañ'é, manera bo bisa e palabra lali lali, mi ta hañ'é hopi. Pa nos e ta lali lali, pa nan por ta e ta bon. Den nan kultura e ta kuadra. Pero nan mes tin problema kuné, pasobra mi a traha dosente ei nan, mi sa. Bo comprende? Nan mes tin problema cu e e e e alles mag. Bo comprende? Alles kan. No, no ta berdad. Un mucha, un mucha mester wordo guia. Anto, ki ta pasa manera bo a lanta cu, bon, mi ta bisa con ami y hopi di nos grandinan, pasobra ami a nace 59, abo a nace 47, por ta bo a haya mas streng. Mi ta mas streng, si, si. Pero tambe, tambe ta afloha, no? Nos tabata tin tur kos. So bo bisa oye nos ta riku riku pero na sèn no. Awor si bo por vertaal e lokualnan ku nos ta tin na sèn nos ta tin hopi sèn. Bo komprende ki mi ke haci bo tin hopi sèn pero e parti di Hulanda e tin e sèn Anto e ora bin invertiere akinanan, bo ta komprende, nos ta sinti dushi, nos a ta inverti den nos tog. Bo ta komprende? Sin sin realisa ku ta un strategia, no? Si, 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 sigur, Ta un sigur. strategia di Sigur, dominá sigur. tambe, no? Si, doktriná, si nan nan ta doktriná. Manera, mi tin masha problema, ora mi ta traha na SGB, a lanta hopi hende ta papia derechi di mucha. Derechi di mucha. Anto tur kaminda riba bòrchi ku nan ta skibi derechi, mi ta pasa skibi deber, plichten. Paso asina bo wòrdu lantá, bo ta bo tin ku. Laga nos bisa, ta dos kos masha esensial ku no ta tin. No ta tin siña, pasobra ora mi bisa mi tata mi ke bai Kòrsou serka mi tanta, e ta bisa tende ki ke rapòrt bin bon, mesora e pasashi ta sali. Laba ta yo, duna mata kuminda, duna bestia kuminda, warda para den kunuku. Mainta trempan mi ta lanta da mi ronchi, spanta para, sinta un rato riba baracoa, pasa mi profe mi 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 repetisi, ke men di mi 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 Explica Yona kita baracoa. Si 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 ah baracoa, baracoa ta un cierto palunan den bo cunucu cu ta mas hopi bia mas haltu, pa ya bo comprende manera bo a traha un toren pa bo ta den alto pa bo tin un overzicht, anto Bo ta subi, no ta traha un banki den dje, hopi biaha bo tin un belua, tin un molina, bo ta bati di bleki, taka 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 taka, anto e kos ei, ei riba nan bo ta sinta e aire fresku, bo ta sinta, bo ta siña, ei, e biente ei ta hinka e lokual ku bo a siña den bo mente. Bo no ta será den un kamber kalor, bo sa kon ku zonido di radio aki, zonido di televishon ya. Bo ta den naturalesa. Relax den naturalesa. Anto einan mi ta kere nos mester, no no mester bai einan, pero e ta un kos ku nos por siña di dje, kaminda ku krea e oportunidat pa e mucha siña. Pasobra tin kas no nochi, hopi bia no bisa pober. No, ami mi no ta kere den pober ku ku sèn. Ami ta kere pober mental si nos tin. Bo ta komprende? Anto mi tatanan aki ku mi mamanan aki bai skol. Nan bai hopi skol. Mi kier sa nan kaba ni lagere skol. Pero nan tabata tur lokual ku ami a haña den psikologi, lastu den den mi den mi den mi estudio, Tur e konan aki nan a siña mi. Si nan ta siña den un forma natural no. Ora mi ta haña konan mi ta haña e fácil. Akorda mi meneer sa puntra mi na na kos, kon bo ta yena e den? Mi tata bisa mi ku e fe masha dia. Anto nan ta keda wak straño. Bo koló, tur e konan ei. Nan ta bisa, kon por ta? Bo ta komprendé? Sí, sí, pasobra nan tin prehuisio. Tin prehuisio riba koló, riba rasa. Sí, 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 sí. Pero esei nos ta tira na un ban. Nos, nos ta den un Boneiru ku nos ke bai dilanti, segun mi, nos mester tòg para ketu, mester tin, mi, ami no sa kiko presis. Na un programa di radio natural ta, ta interesante, nos ta interkambiá, nos ta duna idea bon, kisas tin hende ku no ta di akuerdo, tur esei ta bon, pero mi, mi ta sinti falta di kreashon di un vishon. Ku ta kolektivamente kargá. Mi ta kere esei tei, ma atrobe psikologikamente nochi mi a bole bisa bo nos komportashon ta buta ku nos ta neglishé. Pero esei nos falta un liderato. Ta p'esei mi ta bisa bo ku laga no bisa ami ta bisa. Dikon otro pais ta bai dilanti anto? Dikon? Dikon otro pais ta bai dilanti? Kiko ta kiko ta e elemento segun bo ke otro pais si ta kana? Si, pasobra manera mi ta bisa hopi bia. No, mayoria bia nan locual nan cu nan ta sali p'e ta di nan pais nan ta cargu'e. Cien por ciento. Pero seca nos si un hende, nochi, rey, mi sa sigur sali cu un vision, sali cu un pensamento, ayo, nan ta cargu'e. Y bo so no por cargu'e. Never. Ami so no por cargu'é. No mester cargu'é conhuntamente. Mane un Ok, ehempel, ok, mi ta comprende. Nan ta bombardi'é pa kibr'é. Sí. Pero si abo ta determiná cu loke bo ta kere den djei, ban bisa un ehempel. Loke mi ke benta, bo tin mester, ban bisa Boneiru tin binti mil hende. Pero bo tin mester binti mil hende pa cambia Boneiru. No, bo mester Si un bo tin grupo. diesdos, diesdos, no bo di papia, cu ta pensa igual, cu The por, helpless een, cu si, Alisa. cu por, cu por. Plama idea, ku por splika idea, ku por argumentá idea, ku por tin forsa di konvenkshon ora nan drenta bario nan. Meskos un partido, dikon mi ta vota un partido? Ta pasobra e ta konvensé mi to, òf su lidernan ta bin kas serka mi por parti. Sí, sí, un parti, un parti. Por esei ami ami ta sinta analisá, pero e gran parti ta e konvikshon di e lider ku ta pasa ku simpátiko, Mi nase, mi nase bèrdè, mi ta muri bèrdè, mi nase kòrá, mi ta muri kòrá. E e mente atrobe. Esei ta un grupo tambe. Psíkis, esei ta Esei ta un psíkis. grupo. Pero bo un grupo ku ta zwai tambe. Sí, tin grupo ta zwai. Dependé ken bin papia, nan ta bai kuné. Ate palabra ku mi ta kere bisa awe, dependé ken trese e mensahe. Rei trese ai no, rei ta sibi amo kens. Nochi trese ai no, nochi Kòrsou kiu kiu. Ta asina e ta, e ta hopi selektá. Hopi selektá e ta. Oyente bo ta lia. Oyente bo ta ei. Aha, sí, bon tardi. Bon tardi. Mi kier a. papia over lo siguiente. E parti di cuminda ey no, tendiendo e programa, mi a kere cu cooperativa lo ta hopi bon. Mester bin na Boneiru hendenan cu ke lanta para tras di un cooperativa, anto P'asina ya un sorte ta un inkoopcentrale caminda cu ya tur hende te ledennan ta ta doño anto cu e e e margen di prijs e ora ei di mes un ta bira asina halto pasobra un ta bay cu winstoogmerk un ta bay pa ganashi sino simplemente pa por supli e buraco cu tin. Anto aparte di esey ora bo mira na Boneiru con iniciativanan si e ta di hende local pero Masha poko mi a mira di lokal p'e rato ku mi ta tei, awo ku mi tei minsa, pero mi a mira na Boneiru ku tin greenhousenan a lanta ku mi kue krusada mes. Mira produkshon di kuantu tipo di bèrdura ku kos aparte di otronan ku a bin sea ku ta den den e e e e plan di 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 LVV ei òf riba nan mes bani prizon ei. Tin diferente Inisiativanan kaminda pa mira nan yega den korto tempu kosechá anto pone tambe den supermerkadonan. Wak, si e supermerkadonan ta di blòk kaba ku e produktonan ei, anto e ora ki falta nos? Ki falta nos ku tur e huurgrondennan ku tin ku nos no por pone e greenhouse? Ora mi mira inisiativanan di Oni Emerenciana, mi a mira Oni a traha duru te ainda sistema di nos grandinan ku su zimnan, ku su kosnan, pero dikon no uni forsa pa bin ku greenhousenan grandi? Pasobra mira Oni, Oni tin konosementu, sa Herbert tambe, no Juliana, te no tin konosementu, nos tin hopi hendenan, Moralesnan, hopi. Ku hopi hendenan ku huntu nos por bisa hepa ban kue dos tres kunuku wak den famia nei ku tin hende. Na luga i por ta na tin dos outo nobo paga banko ban wak ku tres kuater famia por bati kabes huntu buska un fiansa pa kumpra e greenhousenan ei anto kuinsa hasi e proyekto riba kuater diferente teritorio. Anto ya, mi sa ku den huurgrondbeleid nan lo kuinsa bin bati ku ku prijs di huur pasobra a disidí komersialisá e kos e makama pa rakla nan kadaster ku domein p'esei, pero tin ku bai wak kon pa negoshá ku e kosnan pa tòg ta formanan pa yuda solushoná. Tin diferente manera. Danki. Mi ta, loke Shaira bisa ta shen shen. Ma ta e ta yabi, e ekonopi ta. E sinku gainan of e sinku oninan pa nan bin huntu. Korekto. Ei ne, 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 Ei ta ekonopi ta. Esei bèrdat. Bo ta haña Nolly, manera ta bisa, tin tin eksperensia, e ta hasié oni tin, ta tin e e meneer, nochi ta tin e meneer ku ta tin e tin e tin e tin palu di di di. Dobi pal tamareng ah, Morales, Popo Morales. Morales, Popo Morales di No, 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 no. Si, anyhow, anyhow, bo ta haña tur hende na aki, nan mester bin huntu, nan mester sera kabes. Gobièrnu mester yuda nan den e kaso aki. Gobièrnu mester yuda nan finansieramente, presupuestá e kos ei pa nan hañ'é, etcetera. Hasi Hulanda konsiente ku mesun kos ku Hulanda tin su Su boernan ku boerennan, boerderijnan, nos tambe mester tini ekinan direct. Bo ta komprende? Anto sòru pa koba pos. E kon ai tempunan e ta tin nan kaba. Ma komprende. Ta tin nan kaba. Ta p'esei. Un ta inventá di nobo. Ey nochi bo bo sa e e disco ku mi ke sa ta Babalu, defuntu Babalu ta kant'é mi tin bo den mi plan tin mamba mi a laga bo òf a bula bou kore bai. E kos ei. No ta tine den no man. No laga bai. No laga bai. Oyente bo ta na liña. Kortiku rei i Dal nochi. bai. Mi ta bisa esaki no. Ata mi ta pidi bo yama bisa dikon. Bo ta kansa bo kurpa. Awel si bo tin ku yama kora bon. Bo tin mas eksperensia ke ami ta bisa. Mi tambe ta pekador. Ya. Mi tambe ta hasi malu. Mi sa ku tin un kos ku ta bon i tin un kos ku ta malu. Anto mi ta laga pueblo mira. Ja. Masha dank. Dank. Si, i mi ta persisti. Hey, i mi kier sa Ken mester yama bisa? Mi sa ta ke ke men. Pero e kier sa ora mi su kos, ku hende bisa, e ta yama nunka bisa. No, No se la yama mi prome. Entonces, un ta kohe bo man. Oye, no si oyente mas liña. Oyente bo ta na liña. Bon tardi, nochi kon ta? Kon ta bai? Tardi. Tin dos punto chikito ku mi pa aportá. Julius Clarenda. Si, Julius. Tin dos triki ku a drai. Baña e lechi ku ne kòfi ku ne e suku a sali trinta. Sí. Ma ekis e sinku sinku. 20. Si. Na e otro bo a hañ'é 20, 5, 5. Si. Na un otro bo a hañ'é 5, 20, 5. Aha. Ya ora bo bai te lechi pasobra nan a bisa bo ke barata, ta bisa laga mi kumpra tur tres. Pero konta ku bo kumpra bo a resulta ne 30 dòler pa e kòfi, e Lechi suku, ke suku. e lechi. Si, si. E wega ta me bai lechi pa bo kore bin pero me dal bo ke kòfi. M'a kapta. Esaki juist te de koffie. Anto tin e un otro, ayera tambe mi ta keda drenta pero mi ta por e wega di bo mester kumpra mas ku ocho dollar o ta kuantu dollar pa bo por swipe. P'esei di mas. Tin di nos ku a kap'é ku nos a par'é pero bo tin nèt esunnan ku ta di ménos ei. Ku nan si a kere ku no. Mi por mi por kumpra un saki suku so paso e meneer ta laga mi swai. Abo mane? Mesé si a nan esei tambe. La la biba largu anto yera mi ta ke bisa e señoranan di hasiendo nan konsiente bisa nan esei tambe nan por tap si ta un yotin un mangel nan kumpra nan tin derecho di tape si nan nenga nan bisa banko. Korekto. Komo ne pasé wega i a biba, anto ba haña e tipo di hende nan kiko nan hasi ora ei, bai banko, lanta doshen dòler pa nan te kumpra dopi dako. Ma komo di, anto e sobra ei tambe ta wòrdu gastá e ora ei sin necesidad. Nada. Absolutamente no. Ba kapta bo zuiver E zuiver. pida nan tambe ta pida nan ku ta ku ta kaba ku e esunnan, nèt esunnan ku bo ta bisa hey nos mester yuda nan pa nan kuida. Ta haña un mal entendimento ya banda nan ò na yega kue 20 dòler kos ku nan no mester pa nan por swipe ò na pasa lanta tur nan sta na banko bu te na kas pa ora nan tin kumpra pa nan tin problema ku ne doño negoshi. M'a komprendé bo. Danki pa bo aporte. Mas tep tep pasobra e bida aki ta kada un ta pone su kos pa e wak e por yega. Ta p'esei ta p'esei lokual ku Julius ta bisa Ta locual cu ami ta bisando e comportacion di compra, e koopgedrag. Esey ta e problema. Bo comprende? Ta mester nos siña programanan. Nos a traha cuminsa cu acceso pa yuda nan, Fundacion Tienda pa Consumidor, siña nan compara prijs. E ta dificil, tiene ta papia di e cooperativa, tin otro ta papia sam di producto, no sam di cent. Tur eseynan tin. Tur ta. Inisiativanan ku por yuda bo tene bo gastunan abou. De un kos ta, si, de la, bon, ku ta de laatste ta bon. Mi, bo sa anochi mi a tende un par di tempu pasá, mi ta kòrda por ta aña pasá, e minister di Hulanda a bisa, je moet minder douchen. Bo ta kòrda ku ei? Si, si, E na kos a rabia. lanta stòf na Boneiru, no? Ku tur hende tabata Bisa minister baya banda, ami a bisa cu efe 95. Ora bo bisa cu bo mester baña menos, no, je moet minder douchen, en ke men cu bo ta keda sin baña. E ke men cu laga nos bisa, kico nos ta haci? Cu spula boca tambe, skeiru dje tambe. Ki nos ta haci? Nos ta habri kranchi awe ei. Nos ta para boy dje skuma, hasi tur e konan, djeinan nos ta, ora no kla kla nos ta sere. Awor, mi por baña dies biaha pa dia ke me awa ku un hende baña un dia, un biaha pa dia. Ke men di, a pesey ora, a pesey awor aki, a pesey mi a bisa mi tin e konan aki mi ke trese nan pa hende na komprondé ora ke hulandes, merikano, whatever bisa un kos, bo mester por komprondé kiko ke men. Paso el a bisa je moet minder douche, minder douche no ta nifiká keda sin baña. Bo tin ku, bo tin hasi bo lapso di tempo Ku bo ta usa pa baña e e Mas e efectivo. awa hasié kòrtiku. I Dus mas muha bo efectivo. kurpa, muha bo asanches, skuma bo kurpa, kita e skuma fe bo. Anto bo ta gasta muchu Menos. mas, ménos awa, bañando tre kuatu bia pa dia. Danki Rey pa bo komportashon. Shownan, pasa un felis weekend. Djaluna nos lo tin Wimpy Saragoza, Wimpy Saragoza, Dòkter Willem Cicilia. Nos ta diskutié kon e ta mira bo ku Raad van Bestuur a bisa ku Boneiru mester di mas outonomia. Te djaluna ku Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca. Otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña, i huntu nos ta kana bai dilanti.